Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Scholar Group or murubbi keram, alem ulama, activist báin, bála asó buli acá gorí. Yián ottu ekkán hóbor uiththé ya, Facebook or leikké de hóbor, Mongdu Daily News ottu. Mongdu Daily News media zibá hoó, íbar torfóttu uiththé de eriya, lekin Facebook ottu uiththé. Toi Facebook ottu uçédde oinno hóbor, bout dhila hóbor ókkol uçédde, eçe emergency hóbor en hoór, yián ekkán, mani emergency, ehón zasé, ehón ehónor hóbor en hoódde eriya. Toi hóbor óilde breaking news, tará lekédde yián, Mongdu uttore Mongnama farar dhákottún uggúa tower thaing zasé asé, híbar dhákottú zasé Luncure gari ókkol, ziín niki security gari ókkol eriya Luncure neja song hoódde iniri Lunting fulic ín. Te hítara gari ókkol endilla zasé, tará eçe fakká de endilla lot faiyé. Toi gari híinoré zasé aijja 25 tarík, 10 mac, 2021, raitor thaimor mazé, raitor házinna 7 baze eriya. 7 bazar baade nam nozané de híndilla hodún átiyaror party, átiyar tátiyar asé, nam sára, inor nam nozané, hon party hozané en hoór. Toi nam sára hodún átiyaror party, tará loiyaré endilla mukabela maramari óiye, guli maramari. Toi maramari ówar mazé asé, itarar gari inor sokka tokka fáçiyaré keén keén ógiye goi en hoór. Bipok keén keén ra hoiyaré zasé, etolla buli zasé, ítara ar motto zasé, military, ítara fulic neja song hoódde ítara e maijje, ítara e maijje, híndilla ekkán maramari óiye, hén hoiyaré ekkán hóbor. Mani dini torfe maramari óiye de eriya, ín uttore Mongnamar mazé. Uttore Mongnamar eçe dini torfe maramari óiye hén hoiyé. Te ar ekkán hóbor ódde faiyé de, endilla ekkán hóbor, eçe héçe ikká ódde aró hábar bil tábar bil ikká yó zasé, endilla fúça-fúçi, endilla abas tabas faiyé de, endilla yó ekkán hóbor hoiyé. Toi iín óilde asé breaking news, ehón ehónor hóbor, aijja dinor. Baki hoddúr sóiyi ná sóiyi hoddúr iín zasé fore aibó. Ó bála óile hóbor bála aibó, bura óile hóbor bura aibó, endilla eriya. Lekin maramari hoddúr iín zasé, ófor diyan ór endilla wa. Toi cúkuran, jazakallah khair, ziyán niki óforer maramari yián óile aró bála óibo. Toi zasé ar no doli óile bála óibo endilla eriya. Assalamu alaikum.